Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, ʻaore rā, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, nā roto atu i te pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na maitaʻi i te aroha o te Atua. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i tō ʻoutou ʻutuāfare, i roto ānei i te fare maʻi, ʻaore rā, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei mahana ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Roger, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na, Mami Ana, ʻia ora na tō tātou nā tāvini tō ʻoutou e faʻaroʻo mai ra ia tāua atoʻa, mai te motu nō Mahani mai, tātou taeaʻe Tioti, ʻorometua Tioti, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Freddy, tō ʻorometua Didier, mai Moʻorea roa mai, tae noa atu i tō tātou haʻapaʻo pitopito nā tātou taeaʻe, e piti e faʻaroʻo mai ra ia tātou. E tae noa atu i tō tātou mau hoa atoʻa, e faʻaroʻo mai ra i terā vāhi, terā vāhi, e rauʻahi atu i teie nei faʻanahoraʻa tātou. E te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nō reira, tē ʻoaʻoa nei faʻahou vau i te pārahiraʻa mai roto pū ia ʻoutou, nō te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tātou i teie nei tumu parau tā tātou e hōroʻa mai nō te hepetoma. Mea māuruuru atoʻa vau i tō tātou Atua. Te fānaʻo, e hōroʻa mai i te mahana, ʻia fānaʻo atoʻa tō tātou mau hoa, teie nei tuatāpapa i tāna parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Roger, tae noa atu i te ʻorometua Didier, ʻia ora na atoʻa ʻoe i Moʻorea na. ʻIa ora na, Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei ai i teie mahana. Mai tā terā hoa iti ia Raxel e parau ra i Mahina i fārerei nei, ʻia nui te aroha. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier, nō te mea eʻita atoʻa e faʻaroʻo maitaʻihia. Tae noa atu i te ʻorometua Freddy, ʻia ora na atoʻa ʻoe, ʻoe atoʻa tē pārahi ra i Moʻorea. Nā reira, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāmui atoʻa mai ra ia rātou, i roto i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu te taeaʻe Tioti, ʻia ora na atoʻa ʻoe tō Manihi, e aha te huru i reira? ʻAita, maitaʻi roa, maitaʻi roa, māuruuru tātou i te fārereiraʻa, māuruuru tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Fatu i hōroʻa mai maitaʻi nō tātou. Haʻamāuruuru atu ia tātou i te mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo atoʻa mai ra i tā tātou mau faʻanahoraʻa, parau a te Atua, ʻia tae atu i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Māuruuru te mau ʻorometua e haere mai i te poʻipoʻi, e māuruuru atoʻa te Fatu i tāna ra parau moʻa. Nāna e arataʻi ia tātou, māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, ʻeiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, nō te mea eʻita māua e faʻaroʻo atu, ʻia ʻāparau anaʻe mai tātou i roto i te pū nei. Terā rā, e ui au i tō tātou ʻorometua Roger, e nāna e ʻōmua mai tō tātou pureraʻa, hou tātou haere atu i mua. Māuruuru. Tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei ā mātou ia ʻoe nō te fānaʻo o tā ʻoe hōroʻa mai ia mātou nō teie nei mahana, maoti rā i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa mātou i tā ʻoe parau. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa mātou ia ʻoe nō teie nei rāveʻa, o tā ʻoe hōroʻa mai i roto ia mātou, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia haʻaparare i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau moʻa i teie nei mahana, ʻia nehenehe atoʻa tō mātou mau hoa atoʻa e faʻaroʻo mai i te reira, te vāhi tō reira rātou. E haʻamāuruuru atoʻa mātou ia ʻoe nō te mau tiʻarau atoʻa e rave nei i ʻō nei, i roto i tā rātou tāviniraʻa, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe mātou atoʻa e fānaʻo i te reira rāveʻa tā ʻoe e tuʻu mai i roto ia mātou. E hau roa atu ā, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō tā ʻoe parau mau. Tā mātou e tuatāpapa i teie mahana, e nō te reira tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi maitaʻi mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa, mātou tātaʻitahi, ʻia māramarama e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia mātou. E te reira i faʻaʻohipa atoʻa mātou, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E ʻia ʻore atoʻa, ʻia moʻehia ia mātou te reira mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e vaiiho mai i roto ia mātou, i roto i tō mātou oraraʻa, e te reira nō te tautururaʻa ia mātou i roto i te mahana hopeʻa tā mātou e ora nei, nō te ʻāmui o teie nei fenua. Nō reira, teie tā mātou aniraʻa ia ʻoe, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pureraʻa ʻorometua. E, tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, e, te parau hoʻi ia, te parau rahi hoʻi ia nō te poʻipoʻi te aroha, e te parau tiʻa a te Atua. Tē haʻamāuruuru atoʻa nei mātou i te mau tiʻa atoʻa e faʻanaho mai nei i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia hoʻi te parau nō te faʻaharuharuraʻa i tā tātou nei mau rēni, e tē haʻamāuruuru atoʻa nei mātou ia ʻoutou, te mau rave ʻohipa atoʻa, e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa i terā vāhi, e terā vāhi. Tā tātou tumu parau teie nei poʻipoʻi, teie hepetoma, e aha tāʻu i ʻore i rave atu ra. Nō teie hepetoma, e tā tātou tuatāpaparaʻa mai nō teie monirē, ʻoia hoʻi te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa i tā tātou i rave mai, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, e taeaʻe Tioti, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa hou tātou haere atu ai i mua. I ravehia mai te monirē ra. E, māuruuru paʻi i te uiraʻa nā ʻoe tuahine Ana. ʻOia, i roto i te tumu parau tā tātou e rātere mai ra, ʻoia te hōʻē uiraʻa, te uiraʻa, e aha atoʻa paʻi tā te Fatu i ʻore paʻi i rave nō tātou. ʻUa tuatāpapa mai nei tātou i roto i te faʻanahoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te mahana dimanche mai nei, tē ʻite ra tātou, tō tātou nei ariʻi, Ietu, te Metia, e Metia teie ʻo tē upoʻotiʻa na, e upoʻotiʻa ra ʻoia nō tā tātou hara. I roto rā i tōna nātura, e nātura upoʻotiʻa noa na Ietu, maoti rā ʻoe, tā tātou mau hara ʻoia i pēpē ai, i faʻarirohia ai ei hara nō tātou. E tāna ia e ʻamo i roto i tāna, tō tātou te faʻanahoraʻa o te faʻaoraraʻa o teie nei ao, nā roto ia i te poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻeiaha ʻoe nōna tōna hape, nō tō tātou ra mau hape, tā tātou mau hara. E teie te haʻapotoraʻa i roto i te parau nō teie nei mana o Ietu, ʻoia hoʻi te parau tiʻa, e ʻoia atoʻa, ʻoia atoʻa ia te tiʻa, ʻoia atoʻa te pāpū, nō te parau ia, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou nei oraraʻa, nō te tāmāraʻa i tā tātou mau hara, e nō te faʻaupoʻotiʻaraʻa ia tātou, e ʻia riro atoʻa mai tātou e mau feiā o te roaʻa atoʻa i te parau, nō te parau tiʻa. E, mai roto mai rā i te Fatu, ʻaita tā tātou e parau tiʻa, tei roto rā i te Fatu, tā tātou e hiʻo atoʻa mai inanahi nei, ʻoia hoʻi te parau ia o teie nei vine. O teie nei faʻaʻapu vine tā te Fatu, tā te Atua e haʻamau atoʻa mai na, te vāhi fifi ra i roto i te, e pāpaʻihia mai i roto i Itaia te pene 5, e taiʻo mai tātou terā ʻāʻamu hōroʻahia mai nō teie nei vine tā te Atua i tanu, ʻoia hoʻi, ʻo ʻĪteraʻera, mai te ʻīrava 1, ʻīrava 4, tē tātarahia mai ra te parau nō teie nei vine ʻo tē hōroʻa mai te māʻa ʻino. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua tanu te Atua i te hōʻē vine, ʻua maitaʻi hoʻi tā te Atua e rave ra, te hotu ra i roaʻa mai i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ia e vine, e pape vine ʻino ia. Terā noa i te tahi mau manaʻo i roto i teie nei tātararaʻa, e faʻapotoraʻa mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa mai, tae mai te mahana. Māuruuru tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti. E hōʻē noa faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, mai te peu ē tē vai ra tō tātou mau manaʻo. E ʻaore rā, tē nehenehe ʻoutou e patapata atoʻa mai tā ʻoutou nei mau uiraʻa, mai niʻa mai tā ʻoutou nei roro uira. Teie tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60. E nā tō tātou ia haʻapaʻo pitopito e faʻanaho mai te reira, nō tā ʻoutou mau uiraʻa. Tā tātou tuatāpaparaʻa parau teie poʻipoʻi, tei roto ia te Mataio, te parau hoʻi ia nō te parabole o te ʻōvine. Teie parabole ʻōvine, ʻoia hoʻi i roto i te Mataio 21, tē parau nei Ietu, ʻia hope rā i teie nei faʻanahoraʻa tāna e parau nei i roto i te Itaia. E i roto i te haʻamāramaramaraʻa i tā tātou mau parau atoʻa, te huru ʻohipa ia o te faʻatupuhia i roto i teie nei ʻōvine. I roto rā i te Mataio, te pene 21, e ani vau tō tātou ʻorometua Roger, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai i teie nei ʻīrava. Mataio, pene 21, ʻīrava 33. Tē taiʻo ra tātou, ā? Mataio i te pene 21, i te ʻīrava 33. Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai ia i te hōʻē parabole. ʻUa ʻō ihora te hōʻē taʻata te hōʻē taʻata fare i te ʻōvine, haʻati atu ra i te ʻāua, hāmanihia ihora i te neneʻiraʻa vine i roto. Faʻatiʻa ihora i te fare tīaʻi, tuʻu atu ra i te feiā faʻaʻapu, haere atu ra i te fenua ʻē. Māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa, ʻorometua. I roto rā tā tātou uiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tē nā ʻō ra ē, e nāhea atu ā ʻoia i taua ʻōvine nei, ʻorometua? E ʻite ra tātou i ʻō nei ā, teie nei taʻata fare, e fatu teie taʻata fare nō te hōʻē ʻōvine ā. E nō reira, ʻua haʻamaitaʻi ihora, ʻite ra tātou i roto i teie nei ʻīrava 33, mai te mea ra haʻati atu ra ʻoia i te ʻāua, hāmani ihora i te neneʻiraʻa vine, ā, ʻite ra tātou e hāmani ihora i te neneʻiraʻa vine i roto i teie nei ʻōvine. Muri mai, faʻatiʻa ihora i te fare tīaʻi. Ā, ʻite ra tātou faʻaineine mai teie nei fatu ʻōvine ā, i te mau mea atoʻa, hou ʻoia ʻa horo atu ai i roto i te feiā faʻaʻapu, ā. E muri aʻe, haere atu ra i te fenua ʻē, ā. Tē ʻite ra tātou e parabole teie, ā, parabole teie, te parabole ʻo tā Ietu i faʻatiʻa. E ʻite tātou i faʻatiʻa na Ietu i te hōʻē parabole, maoti rā ïa, te tahi, e rave mai ʻoia te tahi faʻahōhoʻaraʻa. E te pirepireraʻa, maoti rā, te tahi mau hōhoʻa, te tahi mau hiʻoraʻa, e vai ra i roto i te nātura. E ʻite ra tātou, te tumu Ietu i faʻahiti ai i te reira mau mea, mai te mea rā, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite na rātou i terā mau hōhoʻa, terā mau hiʻoraʻa tā Ietu i faʻahiti i roto i te mau parabole, i riro te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi ʻo tā Ietu i hinaʻaro na e faʻatiʻa mai roto mai te hōʻē parabole, ā. E te reira te faʻanahoraʻa faʻahiahia roa ʻo tā Ietu i faʻaʻohipa i ʻō nei, i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei mahana, maoti rā tō roto i te ʻEvaneria tā Mataio i pāpaʻi, roto i te pene 21, te ʻīrava 33, ā, te parabole nō te ʻōvine. E ʻite mai tātou, maoti rā teie nei parabole faʻatiʻahia e Ietu i roto i teie nei, roto i te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo ā-ruʻa iho, maoti rā teie te tahi pūʻoiraʻa nō te tahi parau i faʻahitihia e Itaia. I roto i tāna puta, maoti rā i roto i te pene 5, e horo atu ai i roto i te ʻīrava 4, teie te tahi pūʻoiraʻa. E i ʻō nei i roto i teie nei parabole ʻo Ietu e faʻahiti ai, nō te aha paʻi, mai te mea ra ʻua faʻatiʻa teie nei fatu nō teie nei ʻōvine, e te mea tāna e tīaʻi ra, maoti rā i hōroʻa mai ïa teie nei ʻōvine i te tahi mau māʻa maitataʻi. Terā rā, ʻaita rā e tupu mai te reira. E te uiraʻa, teie nei uiraʻa i roto i te puta Itaia i te pene 5, e aha atu ā paʻi te mea tāna i rave na, i ʻore ai e hōroʻa mai te tahi mau māʻa maitataʻi. E i roto i teie nei parabole, i roto i te Mataio i te pene 21, mai te ʻīrava 33 haere atu ai, mau ʻīrava i muri mai, i ʻō nei Ietu e faʻatiʻa ai, nō te aha i hōroʻa mai ai i te mau hotu ʻino, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Didier. E taiʻo mai tāua i roto i te ʻīrava 34, i te ʻīrava 35, te uiraʻa i ʻō nei, i roto hōʻē taʻata, hōʻē taʻata faʻaʻapu, e ʻimi hoʻi ʻōna i te rāveʻa, e nāhea ʻōna te faʻatupu i tāna māʻa. E aha te ʻohipa tāna e rave nā mua, hou teie mau māʻa ʻa hotu mai ai, ʻorometua? E aha tāna ʻohipa e rave nā mua roa, ʻua hiʻo mai tātou terā parau inanahi nei. Terā ïa parau ē, terā uiraʻa ē, e aha atu ā paʻi tāna i ʻore i rave, ā? ʻUa ʻatuʻatu maitaʻihia e ana. Hōʻē nūnaʻa teie, tāna i poihere maitaʻi. Mai te tau e te tau. Māʻitiraʻahia mai e ana teie nei nūnaʻa, ʻiritihia mai e ana teie nūnaʻa, mai ʻAifiti mai. Tē ʻitehia ra, i roto i teie parau, e pūʻoiraʻa nā tātou i teie mahana, nō inanahi nei. ʻUa riro na ʻoia mai te hōʻē vine ʻōviri ra te huru. Nā te Atua i ʻiriti mai iāna, nā rave mai nei tāna faʻanahoraʻa ʻia riro mai ei vine maitaʻi. I roto i te tereraʻa o te pāpaʻi, hōʻē manaʻo rahi roa tōna, te parau. ʻIriti mai nei ʻōna teie nūnaʻa mai ʻAifiti, nō te ʻāfaʻiraʻa i Tanaana, hōʻē parau teie tāna i fafau nei i tō rātou nā peraʻa metua. Hōʻē ʻōpuaraʻa rahi i ʻō. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia ia Tanaana, e ʻo ʻAifiti. ʻAifiti, hōʻē fenua heʻeuri terā i terā ra tau. Te auraʻa ra, hōʻē vāhi terā e ʻitehia te mau maitaʻi atoʻa. Te auraʻa atoʻa ia i muri mai, e fenua ia teie nō te tapihoʻoraʻa. Te auraʻa te mau fenua atoʻa e ʻāua faʻaʻati nei, e au ia rātou e nā roto mai teie nūnaʻa ia ʻĪteraʻera e vaihia ra i Tanaana, e tāpae atu ai nō te tapihoʻoraʻa i ʻAifiti. Tāna ʻōpuaraʻa i teie nūnaʻa nei, i ʻa māʻiti ʻō nei a Tanaana, ʻia riro rātou ei māramarama nō teie nei ao. Te tumu terā ʻoia e hinaʻaro i māʻiti i teie nūnaʻa nei. ʻUa rave te Atua i tāna mau rave atoʻa e ʻia maitaʻi mai teie nūnaʻa. Mai terā taime i te Faufaʻa Tahito, i pāpaʻi ai Itaia e te taime pāpaʻi ai ʻo Mataio, ʻaita tātou i ʻite e hia rā tenetere i tupu, e hia rahiraʻa tenetere i tupu. Teie nei rā vāhi pāpū, tē rave atoʻa mai ra Mataio i teie parau nei tā Itaia i pāpaʻi na. Tāmata i pāpaʻi na i te pene 5. Hōʻē rā ʻohipa atoʻa e au ia tātou ʻia ʻite, Mataio, hōʻē puta teie ʻo tei pāpaʻi nō terā nūnaʻa ʻĀti Iuta nā mua roa. Te auraʻa ra tē haere ra te manaʻo, nei hia o teie nūnaʻa ʻĀti Iuta, tā te Atua i ʻatuʻatu mai, tā te Atua i ʻatuʻatu mai, e ʻua hōroʻa paurohia ana te maitaʻi i roto, e te mau parau atoʻa, te mau fānaʻo atoʻa, tei roto iāna. Te ʻohipa terā tā te Atua i rave mai. E ʻua ʻite tātou pāpaʻi faʻahauraʻa mai te Atua i teie, i roto i, faʻauruaraʻa mai te Atua i te mau taʻata i pāpaʻi i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Tē ʻitehia ra e hōʻē fifi. Hōʻē ia fifi mai te mea ra ē, ʻaita hōʻē ʻohipa i taui noa aʻe. Te vāhi pāpū ra roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua i roto i te parabole tāna nō te parau nō te ʻōmine tā tātou e paraparau teie mahana. Mai te mea ra ē, ʻua tiʻaturi hoʻi ʻōna i teie nūnaʻa iho tāna, tōna, nō te raveraʻa i tāna ra tuhaʻa ʻohipa i vaiiho mai i roto i tō rātou ra rima. Hōʻē ā terā parau nō tātou i teie mahana. Hōʻē tuhaʻa ʻohipa tei hōroʻahia mai i roto i tō tātou rima. E hau roa atu. E tū e hiʻo i te taʻata ē, e faʻahoʻi noa mai vau i niʻa iho iāʻu iho, ʻorometua. ʻAita vau i māʻitihia nō te neheneheraʻa o tōʻu cravate. Hōʻē tuhaʻa ʻohipa tei vaiihohia i roto i tōʻu ra rima, te auraʻa ra, i roto i tā tātou parabole, te hōʻē mahana, e hoʻi mai taua fatu ʻōvine ra, e tītau mai ʻōna iāʻu, i roto i te ʻohipa tāʻu i haʻana nōna, i roto i te faufaʻa tāna i vaiiho mai. Teie ia hōʻē tuhaʻa parau tā hinaʻaro e parau ia tātou nō te poʻipoʻi nei, e haʻananearaʻa ia tā tātou taoʻaraʻa parau nei. Māuruuru Ana. E tē faʻahoʻi faʻahou mai ra vau, teie ʻīrava, ʻorometua Freddy, teie ʻīrava i roto i te Mataio, 21, ʻīrava 34, e tae atu ai ʻo te 35, e aha te tātararaʻa i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻorometua? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa te tuahine Ana, e tē hiʻo ra vau i roto i te Mataio, i te pene 21, te ʻīrava 33, hōroʻa atu ai te mau manaʻo. Te tahi manaʻo mātāmua noa tāʻu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo, terā ia ʻīrava tumu tā tātou, terā i roto i te Ioane i te pene 18, ʻua ui atu ra ʻo Pirato ia Ietu, ʻo te ariʻi Māori ʻoe? E tē parau mai ra Ietu ē, ʻē, tā ʻoe e parau mai ra, ʻē, e ariʻi au. E fānauhia mai vau i roto i teie ao, i haere mai au nō te faʻaʻite i te parau mau. Voilà, nō te faʻaʻite i te parau mau. E aha taua parau mau ra tā Ietu i haere mai e faʻaʻite? I roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou, teie pene 21, te tuʻu atu e pūʻoio noa i te mau manaʻo tē hōroʻahia mai, e te ʻorometua Roger, te taeaʻe George, e te ʻorometua Didier. Te vāhi rā tāʻu e tāpeʻa mai, terā ia, tē faʻahiʻo ra teie paʻi ia pehepehe i roto i te Itaia pene 5, mai te ʻīrava 1 e tae roa mai te ʻīrava 4, E terā uiraʻa e nā ʻō ra ē, e aha atu ā paʻi te mea e au ʻia ravehia nō tāʻu ʻōvine, ʻo tāʻu i ʻore ā i rave. Tāʻu e hiʻo ra i ʻō nei, maoti rā, terā ia Atua, nāna i faʻariro, nāna e faʻariro mai ra ia ʻĪteraʻera, nō te tahi, nā te tahi fā e vai ra i roto i te Atua. E terā fā e vai ra i roto i te Atua, maoti rā, mai te parauhia ra e te ʻorometua Didier, ʻia riro mai ʻĪteraʻera ei māramarama nō tō te ao atoʻa nei, te māramarama ra ia tātou ē, terā e hepohepohia ra e te Atua, i hōroʻa mai ʻōna i te faʻanahoraʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia hotu mai ʻōna i te hotu maitaʻi, e taua hotu maitaʻi ra ʻo te huru o te Atua i ʻitehia i mua i tō te ao atoʻa, nō tō te Atua ʻia manaʻonaʻo i te taʻata. Haʻamanaʻo ra hoʻi tātou, haʻamanaʻo ra hoʻi terā parau, e i te anotau o te, e parau nā, o te patu i Pāpera, ʻua haʻapurara te Atua i mau taʻata atoʻa. E tō te Atua rā hinaʻaro, ʻaita te Atua i hinaʻaro ia rātou ʻia pohe. Hinaʻaro te Atua ia rātou ʻia ora. Māʻiti mai nei te Atua ia Aperahama, e nā roto i te huaʻai o Aperahama, e maitaʻi ai rātou pāʻatoʻa. Te reira paʻi te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, terā Atua, i roto i tāna ʻōpuaraʻa maitaʻi roa, e tē tuʻu mai ra ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i ʻĪteraʻera, ʻia nō te faʻatupu i taua ʻohipa maitaʻi roa ra, ʻoia hoʻi, ʻia ʻitehia mai, nā roto i ʻĪteraʻera, te huru mau o te Atua, e ʻumehia mai ai te mau taʻata atoʻa i te Atua ra, e tupu ai tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻaita ʻōna hinaʻaro i te hōʻē noa aʻe ʻia pohe, ʻia ora pāʻatoʻa ra. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Tō ʻino mai ra vau i niʻa i teie nei ʻīrava, e nehenehe ʻoe e taiʻo roa mai i roto i te 34, e tae mai i roto i te 35, hou tātou haere atu i mua. E, māuruuru, māuruuru te poʻipoʻi tātou i niʻa ia tātou i teie nei parabole, ā. I niʻa tātou i te parau te parabole, i roto i te Mataio pene 21, ʻia hiʻo pāpū mai ra tātou, te tuea ra ia teie nei parabole, te parau ia tā te Atua i faʻaara i tō ʻĪteraʻera i roto i te Isaia pene 5 inanahi nei, ē. Tē tātara maitaʻi ra taua parau a te Atua ra, te ʻohipa tāna i rave, haʻapāpū mai te Atua ē, tāna paʻi hotu, tāna paʻi i tanu ihora. E rāʻau maitaʻi paʻi terā. Tāna paʻi, tāna i tanu ihora mea maitaʻi. E ʻua rave ʻōna te aupururaʻa, ʻua rave ʻōna te faʻanahoraʻa, e te haʻamaitaʻi i te repo, e fānaʻo mai te vahine nō te roaʻa mai te pape vine maitaʻi. E te mau ʻohipa atoʻa tāna e ʻō ʻia rave, pāruru atoʻa iāna faʻaʻati aʻe i teie nei ʻōvine. Tē ʻitehia ra tātou i roto i teie nei Mataio pene 21, i roto atoʻa i te Isaia pene 5. Tē ʻitehia ra ē, te hotu ra i matara mai, te hotu ʻino paʻi, infect, ē? E ʻere paʻi te mea au, te inu, e ʻere atoʻa te mea au ʻia fifi ia, e ʻimi ia tātou i ʻō nei, nō te mea e parabole teie, e ʻō ia tātou i te pāpū ē, mea hia mai ia te fifi. ʻUa ʻite tātou, tā te Atua i hōroʻa mai, ʻoia te tumu tāna i tanu ihora, mea maitaʻi ia. E te hopeʻa ra, te hotu, tē ʻite ra tātou, e mea ʻino ia. ʻIa hiʻo tātou i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, tā Ietu ïa hinaʻaro e parau i roto i teie nei pene 21 a Mataio, tē tātara faʻahou ra mai ia Ietu, te huru paʻi o tō tō mau metua terā ra tau. Te huru paʻi tō rātou ʻino, tō rātou taiva, tō rātou teʻoteʻo, tō rātou haʻapaʻo ʻore i tā te Atua e faʻaueraʻa. Te hōʻē ā ia hōhoʻa huru i tāna, tā te Atua, tā Ietu i ʻite ra, i terā taime ʻōna e pou mai i roto i teie nei ao, e ʻite ʻoia te ʻohipa i roto paʻi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra taime. Teie nei, tā Ietu atoʻa e haʻamanaʻo ia rātou ē, terā paʻi parau, terā parau i pāpaʻihia ra e Isaia. E aha paʻi tōna hotu teie mahana? Mea maitaʻi ānei? Tē tātara ra Ietu te huru o te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i tā rātou taivaraʻa i te Atua, i roto atoʻa hoʻi ra tā rātou faʻanahoraʻa faʻatureraʻa mai tā rātou hinaʻaro, moʻe roa atu ra te ture mau a te Atua, moʻe roa atu ra te mau ʻohipa maitaʻi a te Atua, i roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa, hōroʻa mai ai, hotu mai ai te mau hotu ʻino, les produits infects. Teie nei, tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te faufaʻa tā Ietu e faʻatātara faʻahou mai ra, mai roto mai hoʻi ia teie nei ʻīrava, te pene 5 Isaia, nō te anianiraʻa ia, e aha paʻi te huru teie nei, nō te mea ʻia taiʻo mai tātou i roto i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻitehia ra i roto i te Mataio te pene 21, pāpū maitaʻi ia tātou ē, Tē tātaratara faʻahou mai ra Ietu, tē tātaratara faʻahou mai ra Ietu, terā mau ʻino i vai na i terā ra tau, e tae ra mai te mahana, tē nā ʻō ra tē tātara mai ra Ietu, te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻoia hoʻi, te ʻāfaʻiraʻa mai te mau feiā haʻamaitaʻi, te mau perofeta ānei, te mau, nō te faʻahoʻiraʻa mai i niʻa i te rēni mau a te Atua. E aha te ʻohipa i tupu, tē taiʻo ra tātou i roto i te ʻīrava 34, e te 35, ʻoia hoʻi, ʻua rave rātou i te mau tāne a te Atua, te mau perofeta a te Atua, ʻua haʻamau, ʻua taparahi haʻapohe, e ʻua faʻaʻore atu. Nō te aha, tē au noa ra rātou i roto i tā rātou mau hara, tē au noa ra rātou i roto i tā rātou mau hapa e rave ra, ʻeiaha te Atua e hoʻi mai, faʻahoʻi mai i roto, ʻeiaha ʻōna faʻatītīʻaifaro mai, mea ʻāfaro noa ia rātou i roto i tō rātou hiʻoraʻa. Te hotu ia e ʻitehia ra i roto i teie nei ʻīrava, tā Ietu i faʻaara ra, ʻua tonohia mai paʻi te mau feiā nei, e tōna metua, nō te faʻahoʻiraʻa mai iā ʻoe i te parau mau, nō te, i niʻa i te parautiʻa, ʻaore rā ʻoe ʻāriʻi, e teie nei, tē tātara marū noa mai ra te mau ʻīrava, nā tō muri mai, e tātara mai, māuruuru i te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, e ʻorometua Roger, e hoʻi mai tāua i te ʻīrava 36, e te ʻīrava 37, mai te peu e taiʻo roa mai tāua. E aha te ʻohipa i tupu na, i roto paʻi i teie faʻaueraʻahia nō te haere e hiʻo i roto i teie faʻaʻapu, e aha te ʻohipa i tupu mai, ʻorometua? E taiʻo nei tāua i roto i te nā ʻīrava e piti, ʻīrava 36, te ʻīrava 37. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 36, ʻua tono atu ra ʻoia i te tahi mau tāvini, e rahi ia i te mūtaʻa iho. E ʻua nā reira atoʻa rātou ia rātou. E te ʻīrava 37, tē nā ʻō ra, e te hopeʻa ihora, ʻua tono atu ra ʻoia i tāna tamaiti ia rātou, nā ʻō aʻera, e riro rātou i te faʻaturatura mai i tāʻu tamaiti. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e toa mea e tātou i faʻamanaʻohia, e ʻua pauroa te mau ʻāʻamu ānei, e tae noa atu i te mau parabole. E ʻua te taʻata faufaʻa rahi i roto i te reira, maoti rā te Atua ia. Nō te mea e moʻe tātou, i haere mai Ietu i te fenua nei nā mua roa, parau mau, nō te haere mai faʻaora i te taʻata, te faʻatītīraʻa te hara. Terā rā, nō te haere atoʻa mai, faʻaʻite i te huru mau o tōna metua. Te reira te tuhaʻa mātāmua, i haere mai Ietu i te fenua nei, nā mua roa. Nō te mea, e moʻe tātou, faʻamanaʻo tātou i te reira, nō te mea tuatāpapa mai tātou i te reira, i te mau hepetoma i maʻiri nei, maoti rā terā ia ʻaroraʻa, i tupu i roto i te raʻi. I tupu ai taua ʻaroraʻa ra, maoti rā, terā ia pariraʻa o Tātani, merahi, te tīrupitamaru, pariraʻa ʻoia i te Atua, e ʻere te Atua here, i te mau mea tāna e poiete, e ʻere te Atua parautiʻa, e ʻere te Atua tano. E ʻua te vai ra te faʻaʻinoraʻa. E i ʻō nei, tē haere mai Ietu nō te faʻaʻite i te huru mau o tōna metua, nō te i parihia ana. E te reira atoʻa i faʻahiti ai Ietu atoʻa i teie nei parabole, maoti rā ia. Nā roto i teie nei parabole, hinaʻaro ra Ietu i faʻahiti, e faʻaʻite i te mau Pharisea i terā ra tau, nō te mea, i terā ra i faʻahiti e ʻaru aʻe nei ra, te ʻevaneria a Mataio mea pāpaʻi nā mua roa hia, nō te mau ʻĀti Iuta. E ʻō nei i roto i teie nei parabole, nō te mea e ʻite te mau, parau tāua te mau tahuʻa, e tae noa atu te mau Pharisea, ʻite rātou, teie nei parabole tā Ietu i faʻahiti ra, maoti rā nō rātou ia. Nō rātou ia. E ʻō nei i roto i te ʻīrava 36, i roto i te ʻīrava 37. Teie nei tae noa atu i nā tāvini tonohia nā mua atu nā teie nei fatu ʻōvini, mai te mea ra te parahi rātou i te reira, e tono faʻahou atu ra teie nei fatu ʻōvini, i te tahi atu mau tāvini, hau atu ai te mau tāvini mūtaʻa iho ra. E ʻaita noa ʻino te reira, ʻua taparahi ia te mau tāvini, e muri mai, ʻua tono atu ra teie nei fatu ʻōvini i tāna iho tamaiti. Mā te manaʻo ē, i ʻō paha ia, te mau taʻata i haʻapaʻo mai tāna ʻōvini, i ʻō paha ia rātou e faʻatura. Nō te mea, teie tamaiti, ʻo te fānaʻo i tāna faufaʻa i muri mai. E i roto i te ʻīrava 37, e ʻite tātou, taiʻo tātou, e tae noa atu i tāna tamaiti, ʻua taparahi atoʻa teie nei mau taʻata i haʻapaʻo i teie nei ʻōvini, e. E i te, ia, tuatāpapa hou na tātou i teie nā ʻīrava toʻopiti, maoti rā te ʻīrava 36, te ʻīrava 37, e ʻite tātou i reira, nā mua roa, te parau paʻi e vai ra i muri mai i te reira, ʻo te Teie nei fatu ʻō vine, tae noa atu faʻaineine ʻoia i te mau mea atoʻa nō teie nei mau taʻata, e haʻapaʻo atu i tāna faʻaʻapu i muri mai. Te mea ra, tāna e tīaʻi ra, ʻia nehenehe teie nei mau taʻata, tāna e hōroʻa teie nei ʻō vine i roto i tō rātou rima, nō te reira, ʻia ʻatuʻatu rātou, e muri mai, ʻia hōroʻa mai i te tahi hotu maitaʻi. Te mea ra i ʻitehia, taparahi rātou i tāna mau tāvini, e tae roa atu i tāna tamaiti. Tē ʻite ra tātou, noa atu ā e ʻohipa i tupu nā mua roa, parauhia tēnā tāvini tonohia atu nā mua roa, ʻua tono faʻahou ā teie nei fatu ʻō vine, i te tahi atu ā mau tāvini, rahi atu ā i te mau tāvini nā mua atu. E muri mai ʻua tono roa i tāna tamaiti. Tē ʻite ra tātou, te parau tātou, te pae aroha faʻaʻite ʻore o te Atua i tōna pupu taʻata. ʻO tāna i māʻiti na i terā ra tau, tē faʻaʻite e ʻaru e nei ra. Tāna i māʻiti taʻa ʻē, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna huru mau, i mua i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaʻati ra i tōna nūnaʻa. E i te parau mau, teie nei huru e faʻaʻitehia i tō te ao atoʻa. Māʻiti taʻa ʻē te Atua i tōna nūnaʻa, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E hōroʻa, e parau nei, hōroʻa i te mau maitaʻi atoʻa i roto i teie nei nūnaʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaʻite i mua i te mau nūnaʻa atoʻa, i te huru mau o te Atua. E nā roto atoʻa ia i te haʻapaʻoraʻa i teie nei, i te ture a te Atua. Terā tē ʻite ra tātou i ʻō nei i roto i teie nei parabole, ʻaita te pupu taʻata taʻa ʻē tei māʻitihia e te Atua, e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita paʻi i rave ʻāfaro i te mea i faʻauehia rātou ʻia nā reira. Tā tātou i ʻite ra i ʻō nei. E nō tō rātou hinaʻaro ʻia fatu rātou i teie nei ʻō vine. Nō te mea tē ʻite nei tātou i te mau manaʻo i pāpaʻihia ʻia au i teie nei parabole. Nō tō rātou hinaʻaro ʻia fatu rātou i teie nei ʻō vine. Nō reira rātou i taparahi i te mau tāvini i tonohia atu nā mua roa. E tō rātou hinaʻaro, ʻia nehenehe rātou ʻia fatu i teie nei ʻō vine, e ʻia rave i te ʻohipa tā rātou e manaʻo ra. ʻEiaha i rave i te mea i faʻauehia mai e te fatu ʻō vine. ʻA tahi. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava 37, nō tō rātou hinaʻaro e rave i te mea tā rātou hinaʻaro ra, e ʻia fatu atoʻa rātou i teie nei ʻō vine. Nō te mea teie nei tamaiti, maoti rā, ʻōna te fatu i muri mai i te faufaʻa. E nō tō rātou pohehae i teie nei tamaiti, taparahi atoʻa rātou i te tamaiti. Mā tō rātou manaʻo ē, ʻia fatu rātou i teie nei ʻō vine, e ʻia rave rātou i te mea tā rātou hinaʻaro ra i muri mai i te reira. E te reira, ʻia tātara anaʻe tātou i teie nei parabole, ʻite tātou e te fatu ʻō vine, maoti rā te Atua hoʻi. E te mau tāvini, tāna i tono. Maoti rā te mau perofeta i tonohia mai i roto i te Faufaʻa Tahito ānei, i roto atoʻa i te Faufaʻa ʻĀpī. E te reira, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tōna pupu taʻata ē, te faʻaauraʻa i ravehia i roto i te Atua e tōna pupu taʻata. Maoti rā te faʻaʻiteraʻa i te huru o te Atua i mua i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻAita rā rātou i nā reira. ʻAita paʻi i hōroʻa mai te hotu maitaʻi, e te hotu maitaʻi mau. E tātou e faʻahaʻamanaʻo i te reira i te parau ia nō te pāpaʻihia e Pauro i roto i te Taratia. Taratia te pene 5, ʻīrava 27, ʻīrava 22. E terā e hotu te vārua. Te aroha, te ʻoaʻoa, te hau e hana Atua. E ʻite tātou i te mau faʻatere, te faʻaroʻo i tā rātou nō Ietu, nō te mea, faʻateimaha rātou, faʻateimaha rātou i te, parau tātou i te ture a te Atua. ʻAita paʻi rātou i rave mai tā te Atua i hinaʻaro. ʻIa nehenehe ʻia ʻitehia te aroha o te Atua, mai roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna ture. Terā faʻateimaha ra rātou i te nūnaʻa i terā ra tau. E ʻia tātara anaʻe tātou i te haere roa, tae roa rātou i te taparahiraʻa i te tamaiti a teie nei fatu ʻō vine. Maoti rā ia, te manaʻo i hōroʻahia, ʻia taiʻo mai teie nei tātou, maoti rā, ʻua tono mai Ietu i tāna tamaiti, ʻua tono mai te Atua i tāna tamaiti, iā Ietu. E nō tō rātou ʻiteraʻa i te mau ʻohipa atoʻa, i roto i te oraraʻa o Ietu ānei, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave. E ʻitehia paʻi te aroha o te Atua i roto i te reira. E nā roto i te reira hiʻoraʻa tā Ietu i hinaʻaro e faʻahiʻo ia rātou, hinaʻaro atoʻa ra Ietu, nō te mea te reira te fā mātāmua, ʻia rave atoʻa rātou i te reira. Mea nō tō rātou rā pohehae. Pohehae te tamaiti, e ʻite tātou ʻo vai tō muri i te reira. E? ʻUa tuatāpapa na tātou i te reira, te ʻaroraʻa i haʻamata mai i roto i te raʻi. Maoti rā e Tātani te reira i muri mai i te reira. E? Nō tō rātou pohehae i te tamaiti a teie nei fatu ʻō vine, ʻoia hoʻi Ietu, maoti rā ʻua tae roa ʻoia i te taparahiraʻa i te tamaiti a teie nei fatu ʻō vine, maoti rā ʻo Ietu ia. Nō tō rātou pohehae. E faʻaau anaʻe rātou i te mea tā rātou i haʻapiʻi i te nūnaʻa, e tā rātou e ora atoʻa ra i tō rātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. I te mea rā, ʻaita paʻi, tē vai ra te tahi taʻa ʻē ra. taʻaʻēraʻa rahi e vai ra i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i te mea tā rātou e haʻapiʻi ra, e te mea e orahia ra e Ietu, e tā Ietu i haʻapiʻi ra i te nūnaʻa atoʻa. ʻAita paʻi tuea ra, mea nā reira rātou i tae roa i te parahi i te tamaiti ʻaita e fatu vine, maoti rā ʻo Ietu. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Roger, ʻorometua Didier, haere mai tāua i te ʻīrava 38 e 39. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hoʻi faʻahou mai ra vau i terā uiraʻa tā ʻoe e ʻarauaʻe ra, e nāhea atu ā te Atua, e nāhea atu ā, nāhea atu ā te Atua i taua ʻō vine ra. Nō te mea ʻua tono mai ʻōna tāna tamaiti fānau tahi i roto i teie nei ao, nō tātou te taʻata hara nei, ʻia ora i roto i terā oraraʻa maitaʻi atu ā. ʻEiaha rā terā oraraʻa ʻino e fārereihia nei tātou, e aha te manaʻo, ʻorometua? E taiʻo roa atu teie nā ʻīrava nei ia, ʻīrava 38 tē nā ʻō ra, ʻia hiʻo mai ra te feiā faʻaʻapu i te tamaiti, ʻua nā ʻō aʻera rātou ia rātou iho. ʻO te taʻata ʻāiʻa teie, tātou e taparahi, e tāpeʻa ia tātou i tāna fenua. ʻUa haru mai ra rātou iāna, hōpara atu ra i rāpae au i taua ʻō vine ra. Taparahi pohe roa atu ra iāna. Tē ʻite ra tātou ʻūnānei, i roto paʻi i teie tuhaʻa hopeʻa nei o teie parabole nei, te huru paʻi o te Atua. Faʻahitihia ana i ʻanaʻu nei, terā paʻi parau ē, terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. E tē vai noa ra hoʻi e tae mai nei i terā roto o teie parabole nei. Te Atua, ʻua hinaʻaro noa te Atua, hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe e nehenehe e faʻanaho nō te taʻata. Haʻamanaʻo na tātou, roto ia Tenete pene 1, i roto i te taime ʻoia i poiete ai. Te parau hopeʻa i matara mai, e mea maitaʻi roa. Terā tōna huru, tōna huru terā. I roto i terā tereraʻa mai i roto i teie parabole tā tātou e taiʻo nei. Mua atu, ʻua tonohia te tahi mau tāvini. ʻUa tonohia i terā. ʻUa tonohia terā, ʻaita tātou i ʻite e aha te tau i tono noa ra i terā mau tāvini ra. ʻUa ʻite rā tātou te hopeʻaraʻa o teie mau tāvini. Inaha hoʻi, ʻua pohe pauroa. ʻUa taparahihia. ʻUa hāmani-ʻino-hia. Te ʻohipa terā i tupu nei mau tāvini i mua iho, i mua taʻa iho ra i ravehia, tā te Atua i tono iho. ʻUa ʻite te Atua te ʻohipa i tupu i terā mau tāvini nei. ʻAita rā te reira i faʻaea iāna e tono roa mai tāna iho. E aha atu ā ia tā te Atua e nehenehe e rave? Te parau ia tā tātou i parau i te roaraʻa o te hepetoma nei. E aha atu ā ia tāʻu ʻaita i faʻatupu, ʻaore ʻaita tāʻu i rave? ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou te ʻōmuaraʻa o teie pene nei, o teie pene a Mataio nei, pene 21. Tē ʻitehia ra te parau tō Ietu tomoraʻa i Ierutarema, e ʻua hōtanahia. ʻUa hōtanahia. E ariʻi hoʻi ʻoia, inaha ʻua pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra. ʻUa hōtana, ʻua ʻoaʻoa te taʻata. Te uiraʻa ia a Pirato i ui iāna, e ariʻi ʻoe? E ariʻi ʻoe? ʻUa hōtanahia. ʻAita rā te reira i faʻaea ia terā nūnaʻa iho tōna, nō te haʻaparahi pohe roa raʻa iāna. E aha atu ā ia tāna e nehenehe e rave? ʻAita atu faʻahou tāna i tono, maoti rā tāna iho i roto iho i te faʻaʻapu ʻō vine tāna. E ʻaita hoʻi, e tē ʻitehia ra, e ʻaita hoʻi teie nei mau taʻata i fāriʻi noa atu iāna. Nō terā mea manaʻonaʻo roa, te parauraʻa e, te parauraʻa paʻi, te parauraʻa faʻahoʻiraʻa paʻi, te ʻino paʻi i niʻa i te Atua, ʻaita, ʻua rave te Atua te mau faʻanahoraʻa. Terā hoʻi rā mau uiraʻa mai te mea ra e, tē pohe nei te taʻata, tei hea roa te Atua. Mea rahi teie mau parau e ʻumeʻume nei, e ʻita e nehenehe e pari i te Atua. I roto i teie uiraʻa a Pirato, e ariʻi mau ānei ʻoe? Te tūʻati ra niʻa iho te parau a Tātani e parau ra. Teie fenua ʻua pūpūhia mai roto i tōʻu rima. Te auraʻa ra, i tā Ietu atoʻa ia i parau na, e ariʻi ʻoia nō teie fenua. E ʻo Ietu, e ariʻi atoʻa ʻoia. I roto i te uiraʻa tā Pirato i ui na, e ariʻi ʻoe? Terā parau, e au te taʻata tātaʻitahi e pāhono i terā uiraʻa. ʻUa ʻite Ietu, ʻua hōtanahia, te hōhonuraʻa mau rā o te reira, e au te taʻata tātaʻitahi e pāhono te reira. E piti noa parau ʻūna nei, tē vai noa ra teie ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. ʻIa parau Tātani ē, ʻo ʻoia te ariʻi o te fenua, te ʻōpūpūhia te reira i roto i tōna rima. E parau mau te reira, nō te mau feiā ʻo tei piri i tōna pae. Ietu, e ariʻi ʻoia, nō te mau feiā e pāhono ia i tōna pae. E ʻo tātou e ʻite ai, tē vai noa ra terā ʻaroraʻa i raro nei. I roto, tae roa atu i roto i tāna ʻōmene, tē vai noa ra. Nō tā te Atua rā tuhaʻa ʻohipa, ʻua rave maitaʻi ʻoia e ʻua tae maitaʻi i te vairaʻa. Terā ia te tahi pāhonoraʻa, nō terā, tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, ʻaita tō tātou e hororaʻa. E, mea maitaʻi e paha, ʻahiri tātou ʻaita faʻaroʻo i te parau. Inaha e ʻua faʻaroʻo tātou i teie parau. Tē vai ra te hōʻē mahana, e hoʻi mai hoʻi te Atua nō terā ʻōvine. E au te taʻata tātaʻitahi e pāhono i te reira. Terā ia ʻana, te tahi pāhonoraʻa. Māuruuru mai, māuruuru maitaʻi. E, i roto i te Roma, e tē hoʻi faʻahou mai ra teie parau, ʻorometua Freddy, i roto i te Roma, te pene 3, ʻīrava 25 e tae atu i te 26. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, i roto i te 23, ʻua rave pāʻatoʻa i te hara ra, ʻua ʻere ia te haʻamaitaʻi a te Atua. I roto i teie mau ʻohipa e tupu noa nei, teie nei ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi. E tātou i teie mahana, e aha te faʻaitoitoraʻa nō tātou, te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou i roto i teie tumu parau, ʻo tāʻu e hōroʻa atu ra, ʻorometua. ʻOia. E, tē taiʻo mai ra ʻoe i roto i te Roma, ʻua tuatāpapa mai na tātou i te reira paʻi manaʻo, tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻamāramarama mai ia tātou, nā roto i te pāpaʻiraʻa mai, i tō Roma, i te pene 3, ʻīrava 23, e tae roa mai i te ʻīrava 26. E tae noa atu i te Roma pene 5, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, tē vai taʻata hara noa nei ia te taʻata nei, tātou, i pohe mai ai te Mesia nō tātou, ā? Alors, te hara ra te taʻata, e pohe te taʻata. E mai te peu e hinaʻaro te Atua i te taʻata ʻia ora, e te ʻohipa tano e au iāna i rave, e parauhia ai ʻōna e Atua parau-tiʻa, maoti rā, ʻia rave ʻōna i te pohe, i niʻa iho iāna iho. E faʻahoʻiraʻa paʻi i te pohe o te taʻata, tā te Atua i ʻohipa i rave, nā roto i te tonoraʻa mai i tāna tamaiti, ia Ietu, ʻo tei hōroʻa i tōna ora i niʻa i te tātauro i Kalivari. E Atua ʻāfaro ia, e Atua parau-tiʻa ia te reira, ʻia hiʻohia, i roto paʻi i tāna ʻohipa e rave ra. Nō reira tātou e parau ai te Atua, e nō te aha ʻōna e rave ai te ʻohipa parau-tiʻa, nō te mea ia i raro atu ā, e aroha te Atua. E te aroha, e haʻapāpū te aroha iāna, nā roto i te raveraʻa i te ʻohipa parau-tiʻa, tei tano i tāna ture, e? Hōʻē, tātou atoʻa e parau nei, ʻua hinaʻaro i te Atua, terā ia tā Ietu e parau ra, ʻua haere ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Te aroha, e haʻapāpū te aroha, e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata, mai tā Ietu i rave mai nei i roto i tōna oraraʻa, e auraro ia i te Atua, e haʻapaʻo i tā te Atua ture, nō reira Ietu i parauhia ai, ʻaita roa atu ʻōna i rave noa aʻe i te hōʻē hara. Tei roto i te Petero 1, pene 2 e te ʻīrava 22. Vāhi tāʻu e hinaʻaro haere mai i teie nei, ʻia au paʻi i terā manaʻo ē, ʻo Ietu, ʻia au i terā uiraʻa ē, e aha atu ā paʻi te ʻohipa e tano ʻia ravehia, e ʻaita vau i rave. Te auraʻa ra, ʻua rave hope roa te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ora ai te taʻata, e māramarama ai te taʻata, nō niʻa iho iāna. E vāvāhihia ai, haʻamouhia ai, terā haʻavare, tā Tātani parau mai, nō niʻa i te huru o te Atua, e Atua ʻino te Atua. Alors, e taiʻo atu roa i terā ʻīrava i roto i te Hepera i te pene 2, ʻīrava 14. Tātou te feruri paʻi tātou, nō te aha ia teie nūnaʻa ʻaita i hotu mai i te hotu maitaʻi. Nō te mea, ʻua rave te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e ʻua ʻimi mai te Atua i teie nei, te vine maitaʻi roa, ʻo te reira tāna i tanu, e ʻo tei pāpū maitaʻi i tōna manaʻo, e tōna tiʻaturiraʻa, e hotu mai hoʻi i te huero maitaʻi. E teie nei rā, rā mai huero ʻino. Tā tātou e feruri ra, tei hea paʻi ia te fifi i te vairaʻa. Teie nei, teie nūnaʻa, ʻua hōroʻahia mai te mau fānaʻo atoʻa, ʻua hōroʻahia mai te pūpūraʻa tūtia, haʻamanaʻo ra ia rātou i te aroha o te Atua, e terā parau fafau i roto roa i te Tenete, i te pene 3 e te ʻīrava 15, e tae mai i te pene 3 ʻīrava 21, nō terā ʻahu, nā hea parau nā, ʻahu ʻiri, te auraʻa ra i taua mahana i hape ai ʻAtamu mā, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā rāua hara, nā roto ia Ietu i te reira ra hōʻē mahana, te manaraʻa, te parau nō tōna pohe. Teie nei, tei ʻō nei tātou, Pastor, e parau nā hea te parau nō te pohe, e ʻere tō mea ʻanaʻanatae roa te tariʻa ia faʻaroʻo. Tā tātou rā e tāpeʻa mai, mai te peu e tuʻuhia te parau o te pohe i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e riro mai ʻōna mai te tahi ʻohipa maitaʻi roa, e ʻitehia atu ai te maitaʻi, te ʻaravihi, te māramarama o te Atua, e faʻahanahana atu ai tātou iāna, tā tātou e taiʻo ra i teie nei, i roto i te Hepera pene 2, ʻīrava 14, e pāhonoraʻa, teie nei, i roto i te Hepera pene 2, e te ʻīrava 24, ʻīrava 14, tē nā ʻō nei, tōna taiʻoraʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e teie nei, nō te mea e tino tō te tamariʻi ra, ʻua rave atoʻa hoʻi ʻoia, ʻoia hoʻi ʻo Ietu, ʻua rave atoʻa hoʻi ʻoia iho i te reira, ʻua riro atoʻa mai Ietu ei taʻata. ʻIa nā te pohe ʻoia i te faʻaʻere atu iāna, nōna te pohe nei, ʻoia hoʻi te tiaporo ra. E ʻia faʻaora hoʻi ʻoia i te feiā i tītī i te mataʻu i te pohe, e hope roa aʻe tō rātou oraraʻa nei. Terā ʻīrava tā ʻoe e parau mai ra i roto i te Roma pene 3, ʻīrava 13, ʻua hara pāʻatoʻa te taʻata, ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi, e pohe i te pohe mure ʻore. Nā hea ia te Atua ʻia faʻaora? E aha terā mea e faʻaʻohipa? Faʻaʻohipa tō te Atua i te pohe. Tei ʻō ia te ʻaravihi o te Atua, te paʻari, e te māramarama. E faʻaʻohipa ʻōna i te pohe, ʻia riro mai rā, nā roto i te pohe o Ietu, nā hea parau nā, e fānaʻo nō te taʻata. E te reira fānaʻo tā te taʻata. Alors, tātara nei tātou i te parau nō te pohe, ʻua pohe Ietu. E aha te ʻohipa, e aha ia te ʻohipa tei tupu? Terā ia, ʻua hōroʻa mai Ietu i tōna ora mure ʻore, terā ora maitaʻi roa, tei roto te hau, tei roto te hotu rahi, tei roto te māramarama, tei roto te ʻite, tei roto te mau mea atoʻa, e? Tā te taʻata e fānaʻo, e faʻaʻaraʻara i tō tātou mata, ʻia hiʻo tātou i teie nei i mua, i te mea tā te Atua e faʻaineine mai ra, nā roto i te pohe o Ietu, terā ia oraraʻa, e a muri noa atu, ʻaita e hopeʻaraʻa. I roto i te tau mure ʻore, i roto i te fānaʻo, e a muri noa atu. Te reira tā tātou e haʻamātau i teie nei, ʻia tāpeʻa i roto i tō tātou feruriraʻa, e ʻia vaiiho i te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻatupu i te reira, i roto ia tātou, e tupu atu ai tātou, i roto i te huru o te Mesia. Nō reira tātou e ʻārue ai, haʻamaitaʻi ai i te Atua, e haere e faʻaʻite ʻoiʻoi nei, mau tā tātou e faʻaoti mai ia tātou, i terā huru maitaʻi roa tō te Atua. Te auraʻa ra, tāpeʻa anaʻe mai tātou nā roto i te parabole, ʻua māʻiti ia te Atua ia tātou taʻatoʻa, ʻua tuʻu mai ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia tātou, ʻia tupu tāna ʻōpuaraʻa, ʻia ʻitehia mai tōna huru, tā Ietu i haere mai e faʻaʻite, e huru maitaʻi roa, e taua huru maitaʻi roa, terā ia te huru tāna e faʻataʻa mai ra nō tātou, terā oraraʻa i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te hau, e a muri noa atu ʻaita e hopeʻaraʻa. E ʻite tātou i terā mau mea, ʻaita e ʻitehia e te mata, e terā mau mea ʻaita e faʻaroʻohia e te tariʻa, ʻaita e ʻō i roto i te ʻāʻau o te taʻata, tā te Atua e faʻaineine mai ra, nō te feiā atoʻa, tiʻaturi atu ra, hinaʻaro atu ra iāna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. Tioti, e taiʻo mai tāua te Isaia 53, pene 53, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua rave mai ra ʻoia i tō tātou paruparu, e ʻua hōpoi ā ʻoia i tō tātou ʻoto. ʻUa parau ra tātou iāna, e tāʻiri utuʻa tōna, mai te taʻata i tāʻirihia e te Atua i pohe ai ra. Te uiraʻa i ʻō nei, e Tioti, noa atu ā paʻi teie mau ʻohipa e tupu noa nei. Nā roto mai i teie parabole, noa atu te mau fifi e tupu nei. E aha tāʻu ʻohipa e rave nō te tahi pae, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻaroʻo mai i teie nei mau parau ʻevaneria e faʻaʻitehia ra e tātou i teie mahana, ʻia nehenehe atoʻa te maitaʻi ʻia tupu mai. Taeaʻe Tioti. E māuruuru e tuahine Ana. Te uiraʻa, ʻua tano hoʻi te uiraʻa i uihia mai e ʻoe. Nō te mea teie te parau o te hotu, ā. Teie te parau o te hotu tā te mau perofeta e haere mai, ʻoia hoʻi tā te mau tāvini ʻo tē tonohia mai i roto i te ʻōvine, nō te haere mai hiʻo, e aha te hotu. Mea te hotu, tē faʻahoʻihia ra te hotu i te fatu o te ʻōvine. Te haereraʻa mai ra rātou ra, tē ʻitehia ra, mea rahi te ʻino e vai ra i roto ia rātou, mea rahi te nounou e vai ra i roto ia rātou, tē ʻitehia atoʻa ra tō rātou taehae, ʻoia hoʻi, mā te ʻore ra faʻatura i te mau tāvini tē tonohia mai. Te hotu teie tā tāua e paraparau nei. Nā hea tāua i teie mahana, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā te Atua, ʻia noaʻa atoʻa te hotu maitaʻi. I roto noa hoʻi teie nei parabole, tē ʻite ra tātou ē, tē faʻanahohia ra, ʻua tae roa i te haere roa ʻānei i te tamaiti. ʻOia hoʻi, te fatu mau, l'héritier. Héritier teie, ʻoia te fatu i muri mai, e parabole tapuhia e teie, te fatu, e tē ʻite ra tātou ē, tā Itaia hōroʻa mai ra, ʻoia hoʻi, teie hōhoʻa taipe o te ʻohipa e tupu mai i te fatu. E te hotu i ʻitehia ra i ʻō nei, ʻaore paʻi te hotu o te maitaʻi o te Atua i ʻitehia i roto. Nō te aha? Nō tō rātou ia teʻoteʻo. E aha? Nō te mea ʻaita rātou i faʻaroʻo i tā te Atua. Tē nā ʻō ra ia te Atua ē, ʻia tomo ʻoutou i roto i terā mea, terā fenua ʻāpī, tīahi ē ʻoutou, haʻamou ʻoutou i te mau ʻenemi atoʻa, haʻamou ʻoutou i te mau feiā haʻamori ʻītoro atoʻa, haʻamou ʻoutou i te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto i terā fenua ʻāpī. ʻAita rā rātou i faʻaroʻo, nō te aha? ʻUa tāpeʻapeʻa mai rātou i te mau feiā nō ʻō, e ʻua tāpeʻapeʻa mai rātou i te mau mea, terā mau feiā nō ʻō, e tā rātou mau haʻamoriraʻa, e tā rātou mau haʻamoriraʻa ʻītoro, i riro ai rātou i roto i teie nei herepa tā te ʻenemi, mā te ʻore paʻi rātou i faʻatura, e faʻaroʻo i te parau a tā te Atua e parau, e haʻamou tātara ē, e ʻino roa ia, ʻaita na e ʻino roa te parau nō te haʻamoriraʻa ia Iehova. Tā tātou i ʻite ra te hotu i muri mai ra, ʻaita rātou i rave te hanahana o te Atua, te maitaʻi o te Atua, te parau a te Atua, e te mau ʻī atoʻa i roto i te parau a te Atua, nō te fāriuraʻa mai i tō rāpae i roto i te parau a te Atua, i roto i te maitaʻi o te Atua. ʻO rātou tei horo atu i rāpae, ʻo rātou tei taiva, ʻo rātou iho tei taiva i tā te Atua e faʻanaho ra i te haʻamoriraʻa, ʻo tei horo i rāpae i roto i te haʻamoriraʻa e teie nei i rāpae. E, ʻia hiʻo mai tātou te roaraʻa o te mau matahiti tere mai nei, tē ʻite ra tātou ē, e aha te fifi i ʻitehia ra i roto, ei ariʻi nō Ierutarema i terā taime i fānau mai Ietu, ʻo Herota. E ʻo Herota ra, eʻita ʻoia te hōʻē ariʻi tā te Atua i māʻiti. E ariʻi teie, tei roto ʻōna i te haʻamoriraʻa, e ʻohipa ʻino, e rave ra te ʻohipa ʻino, tē vai ra te mau feiā, mea ʻē te reira pupu a te Iuta i roto i te faʻanahoraʻa ʻōpū o te mau Pharisea. Mea ʻē hoʻi te faʻanahoraʻa i roto i te mau Tatutea, mea ʻē hoʻi te mau faʻanahoraʻa, mau te fifiraʻa. Tei ʻō nei paʻi tātou i te fifiraʻa, te mau hotu. Te mau hotu e ʻitehia ra, tā Ietu e hinaʻaro e haʻamaʻiri e faʻatītīʻaifaro ʻia hoʻi faʻahou i niʻa i te haʻamoriraʻa o te Atua, i tāna ra parau mau, ʻeiaha tā ʻoutou mau faʻanahoraʻa i faʻanaho mai, ʻeiaha tā ʻoutou mau faʻature i faʻature mai, tā Ietu e hinaʻaro e faʻatītīʻaifaro, e aha te ʻohipa i tupu mai, haruhia nei e teie nei tamaiti, haʻamauhia atu ra e tōna parau i niʻa i te tātauro, e ʻua riro atoʻa i te reira te teʻoteʻo mau o teie nei nūnaʻa, ʻo tē ʻore fāriʻi i tā te Atua, ʻo tē ʻōtohe mua i teie nei mau tāparuraʻa a te Fatu, ʻia faʻahoʻi mai, ʻia faʻahoʻi mai nūnaʻa ʻĪteraʻera i niʻa iho i te parau tiʻa. Te ʻāʻamu tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te hotu o teie nei pape vine. Te hotu o te pape vine, e hōhoʻa taipe teie o te pape vine o tā tātou i ʻite ra i te faʻahōhoʻahia i roto i te toto faʻaora o Ietu. Teie nei pape vine, pape maitaʻi teie, pape teie nō te hōroʻaraʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa, faʻaoraraʻa ʻāpī i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa hiʻo mai tātou i teie nei parabole o te faʻahiti a Ietu i niʻa iho i teie nei Tāmāria Maitaʻi. Tē ʻite ra tātou i roto i teie nei parabole a te Tāmāria Maitaʻi, ʻua faʻaʻohipa te Tāmāria Maitaʻi te hinu e te pape vine, nō te tāmāraʻa, nō te rapaʻauraʻa te mau puta atoʻa, te mau ʻino atoʻa i te ravehia nei teie nei taʻata ʻo tei tārava nei i raro. ʻUa ʻite tātou i teie nei ʻāʻamu, ʻua ʻite tātou i teie nei parabole, ʻua faʻaʻohipa ʻoia te hinu e teie nei pape vine. Te hōhoʻa i te pae vārua, ʻoia hoʻi te parau nō teie nei hinu ra, ʻoia hoʻi te haʻamaitaʻiraʻa ia o te Vārua Maitaʻi i roto i tā ʻoe ʻohipa, nō te haʻamaitaʻiraʻa ia tātou i roto i te fifi. E te hōhoʻa o teie nei pape vine ra, ʻoia hoʻi te haʻamaitaʻiraʻa ia te mana o te parau tāua o te aroha o te Atua, i roto i teie nei pape vine, te toto o Ietu, nō te tāmāraʻa ia te mau ʻino atoʻa o tei ravehia i roto i teie nei ao. ʻOia tā tātou i ʻite nei, tā Ietu ia, tā te Atua ia e hinaʻaro atoʻa e tīaʻi mai te hotu, e aha te hotu? I terā ra tau, mea ʻino ia te hotu. Tātou teie mahana, e aha te faufaʻa o te hotu tā tātou e hōroʻa ra? Mea maitaʻi, ʻaore rā, hōʻē atu e ra te ʻino o tei ʻitehia mai Ietu i terā ra tau. Teie te uiraʻa hopeʻa, ʻia ʻore tātou e feruri maitaʻi, e aha tā tātou mau hotu, e aha te mau ʻohipa tā tātou i rave, nō terā, nō terā, e nō te taeaʻe, te tuahine, nō te mau feiā, roto i te fifi, roto i te ʻati, roto i te hepohepo. Teie ia te uiraʻa, te hotu ia tā te Atua e tīaʻi mai ra ia tātou. Teie noa te mau manaʻo noa, tuahine Ana, e māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, tē poto ra tā tātou hora ʻorometua. Tē nā ʻō ra teie uiraʻa, e aha tā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie mahana? E nō te mea, tā te Atua i rave nō tātou, terā ia hoʻo rahi o te ora mure ʻore, ʻorometua. ʻIa hiʻo na tātou i teie nei uiraʻa e hōroʻa mai nō tātou, e tumu parau nō teie tuatāpaparaʻa tā tātou i teie hepetoma, tā paʻi, e aha atu ā paʻi, te Atua terā e ui ra i terā uiraʻa, e aha atu ā te mea tāʻu e au ia rave? Teie nei, e hiʻo na tātou i te parau nō te tātauro, ia te pohe o te Metia, te ʻāhua i tā ʻīrava atoʻa e faʻaʻite iho ra, ʻaore rā i roto i te pene 13, e faʻaʻiteraʻahia te mau māuiui atoʻa, nā te mau māuiui atoʻa tā te tāvini ia, nō te rave Ietu ia, i faʻaruru na, e hiʻo na tātou i te parau nō te tātauro, nō te reira, ʻaita atu e faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu i te reira, tā te Atua e au ia rave nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. E faʻaʻite ra ia rua, nā roto i te pohe o Ietu, e nehenehe tātou e fānaʻo, ʻia noa i te faʻaʻoreraʻa hara, mai te faʻaʻī i te ʻauhara, terā rā, ʻia nehenehe atoʻa tātou e fānaʻo i te ora mure ʻore. Parau mau, nehenehe paha tātou e, nō te mea tē vai ra te mau manaʻo atoʻa e faʻaʻitehia nei. Nehenehe paha te Atua e rave i te tahi atu mau rāveʻa, e? E te hōʻē manaʻo atoʻa e hōroʻahia ra, maoti rā te faʻaʻoreraʻa i te ture. Te faʻaʻoreraʻa i te ture, ʻoia nā ture 10, e? Teie nei rā, ʻia taiʻo na tātou i roto i te parau a te Atua, i roto hoʻi rā i te ʻepisetole tā Pauro i pāpaʻi i tō Roma, i roto i te pene 7, i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra Pauro i ʻō nei, e nāhea hoʻi tātou i teie nei? E? Tē ʻino ra ānei te ture? ʻAore roa ia. E muri mai, tē nā ʻō ra Pauro i ʻō nei i roto i te ʻīrava 7, Roma i te pene 7 i te ʻīrava 7, auaʻe te ture, i ʻore hoʻi au e ʻite i te ʻino, e ʻore hoʻi au e ʻite ē, e hara te nounou, e? Auaʻe te ture i parau mai ē, ʻeiaha ʻoe e nounou. E, tā te ora, ʻāhani te Atua e faʻaʻore i tāna ture, tā ʻite tātou i te mau mea e ʻino e vai nei, ʻite tātou i te terā e hara, e? Terā e hara terā. E, maoti rā, mai tā Ietu atoʻa e faʻaʻite i te Mataio i te pene 5, te ʻīrava 17, maoti rā, e ʻere au mea haere mai nō te faʻaʻore i te ture, e? Maoti rā, nō te faʻatiʻaraʻa, ʻoia, nō te haʻapāpūraʻa ē, e vai ā te ture, e vai ā, e a muri noa atu. E te reira atoʻa te tumu Ietu i pohe ai, e? Te haʻapāpūraʻa ē, e vai noa ā te ture a te Atua, e a muri noa atu. Nō te mea terā te niu, terā te niu nō te faʻatereraʻa a te Atua i niʻa i te raʻi, i te fenua nei. Nō reira, hiʻo na tātou i ʻō nei, i te parau nō te tātauro, maoti rā, terā anaʻe ia, nō te mea, ʻaita e nehenehe e faʻaʻore i te ture. E terā anaʻe te rāveʻa hōʻē roa, maoti rā te tātauro, te pohe o Ietu Metia, e nehenehe tātou e fānaʻo i te faʻaʻoreraʻa hara, i te ora mure ʻore, e? Te mea tē haʻapāpū ra te Hepera i te pene 9, ʻīrava 22, ʻia ʻite te ture, e ʻore anaʻe e taeaʻe toto, moni ā toto, maoti rā, ʻaita e faʻaʻoreraʻa hara. Parau mau tē haʻapāpū atoʻa ra Ioane, Ioane 1, te pene 1, te ʻīrava 9, e faʻaʻī anaʻe tātou i tā tātou mau hara, mea tiʻa te Atua e te parau tiʻa, mea haʻapaʻo maitaʻi te Atua, e te faʻaʻoreraʻa mai tā tātou mau hara, e te tāmāraʻa i tō tātou mau ʻino atoʻa. Nō te mea, terā anaʻe te rāveʻa hōʻē roa e nehenehe ai te Atua e faʻaora ia tātou. E nō reira terā uiraʻa, e aha atu ā te mea tā e nehenehe e rave, nō tāʻu ʻōvine, e nō tātou atoʻa i teie mahana taʻata nei, taʻata hara. Nehenehe atoʻa e parau ē, e aha atu ā tāʻu tuhaʻa e rave, nō te mau taʻata atoʻa. Nō te mea, terā anaʻe te rāveʻa hōʻē roa. E nō reira, e parau faʻahiahia roa, parau faʻarahi roa te mea tā tātou e tuatāpapa nei. ʻEiaha noa i te hepetoma tā tātou i rātere mai. Maoti rā, te atoʻa. Tuatāpapa nei tātou i te parau nō te aroha mau o te Atua, e tāna parau-tiʻa. E i ʻō nei i te tātauro, i te raʻi te aroha mau o te Atua, e tāna atoʻa parau-tiʻa. I ʻō paʻi, tuera, nā parau e piti ia. E i ʻō nei i te raʻi te aroha mau o te Atua, ʻo tei faʻaʻinohia ana e Tātani i roto i te raʻi, e mua i te ʻunivera. I ʻō nei te haʻapāpūraʻahia, e Atua, e Atua aroha mau. Nō te mea nā te puhi o te Mesia e fānaʻo ai tātou i te ora mure ʻore. E Atua parau-tiʻa atoʻa. Nō te mea ʻua amo Ietu, e ʻua faʻarirohia Ietu e taʻata hara. ʻAore noa e rave i te hara. Nō reira te faʻanahoraʻa, te Atua tē māuiui ra. Hau atu ā tō te Atua e māuiui ia tātou, parau mau tē māuiui nei tātou, tae roa mai i teie mahana. Terā, hau atu ā te Atua, nō te mea, tae roa ʻoia i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, e fānaʻo i te ora mure ʻore. Nō reira, ʻia au i teie nei uiraʻa, ʻaita atu e rāveʻa faʻahou ā tā te Atua faʻanaho mai, maoti rā, tāna tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Mesia. Nō reira, haʻamaitaʻi tātou i te Atua nā te reira, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻo tō faʻaroʻo mai ra, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i te hopeʻa, e nā tō tātou hoa ʻorometua e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru ʻorometua. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo tā mātou e ani nei i te ʻōmuaraʻa nō te arataʻi mai ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e ʻo tei haʻapāpū mai ia mātou, e ʻo tei faʻaʻite mai ia mātou, e ʻo tā mātou atoʻa e au ʻia faʻaʻite i te taʻata. Maoti rā tō ʻoe ia aroha mau. E hoʻi, nā roto i teie nei parabole o te ʻōvine, ʻua tae roa teie nei mau taʻata i te taparahiraʻa i tā ʻoe tamaiti. Maoti rā ʻo Ietu Mesia. E te reira e faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai nei ia mātou, i ʻō nei, ʻia hiʻo anaʻe mātou i te parau nō te tātauro. Maoti rā, i ʻō nei te faʻaʻiteraʻa rahi roa, i mua i te ʻunivera, i mua i tō teie nei ao, i tō ʻoe aroha. Maoti rā, ʻia au i te faʻaʻinoraʻa e faʻaʻinohia ana e Tātani, e te faʻaʻino faʻahou nei ïa e tae mai i teie mahana. ʻOia, maoti rā, e ʻere ʻoe te Atua here i te mau mea tā ʻoe e poiete, e ʻere ʻoe te Atua parau-tiʻa. Terā rā, nā roto rā i te pohe o Ietu Mesia, i ʻō nei te ʻiteraʻahia tō ʻoe aroha mau, i ʻō nei te faʻaʻiteraʻahia tō ʻoe aroha mau, e tae noa atu i tā ʻoe parau-tiʻa. I ʻō nei atoʻa mātou i ʻite ai te fānaʻo ai mātou i te faʻaoreraʻa hara, e faʻaʻī mātou i tā mātou mau hara. I ʻō nei atoʻa mātou i ʻite ai, e nehenehe atoʻa mātou e fānaʻo i te ora mure ʻore, ʻo tē vai ra i roto i tā ʻoe tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Mesia. Nō reira, haʻamaitaʻi nei ā mātou iā ʻoe te Atua. Nō reira, tauturu ai mātou ʻia faʻaʻite i te reira i tō teie nei ao, nā te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe e tuʻu mai i roto ia mātou. Nō reira, māuruuru mātou nō tō ʻoe tiʻaturi rahi ia mātou, noa atu ā te tahi mau taime i tō mātou mau hapehape. Mai te ʻitehia i te mau tau atoʻa. Terā rā, tē vai noa ra tō ʻoe tiʻaturi rahi ia mātou. Nehenehe ʻoe e rave i tā ʻoe ʻohipa ʻoe anaʻe, nā roto i tō ʻoe mana hope. Terā rā, hōroʻa rā ʻoe i te reira fānaʻo i roto ia mātou. ʻIa nehenehe atoʻa mātou, nā roto i te raveraʻa i te reira, ʻia riro atoʻa mātou mai iā ʻoe ra te huru, mai te Mesia ra te huru, mai tāna atoʻa e ora i te fenua nei. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou atoʻa, haʻamaitaʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa, te mau hoa atoʻa, i fānaʻo atoʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, te vāhi tō reira rātou. Nō reira, hōroʻa mai ā ʻoe te tiʻaturiraʻa ia mātou i roto iā ʻoe. Nō te mea, ʻoe anaʻe te Atua tē au ʻia haʻamorihia. ʻOe anaʻe te Atua ʻo tē nehenehe e tiʻaturihia. Nō reira, tē tā mātou aniraʻa iā ʻoe. Tauturu ā ʻoe ia mātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. I roto i te iʻoa o Ietu Mesia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.